плантацияларды өтіп жатырмыз негізі навоздың иісі боқтың иісі бірақ плантация дегенде ана жерде бұлттарды а бұлттардың астында немене күшті әдемі таулар әнекей күннің көзі қарасаңыз өте әдемі күн көзі да өте әдемі бұлттардың арасында бұл бабочка сияқты болып тұр иә солай көрініп тұр круговое движение или второй или орел ма әйтеуір құсқа ұқсап тұрған сияқты да мына жерде плантациялар киви өсіре ма груша ма ну в общем италияда осындай плантациялар бар жолда жоқ мынау уже плантация емес өттік жаңа иә а просто мынаның күн көзі ол тоже әдемі қазір через 800 метров круговое движение әдемі ма күшті да бұлттардың арасынан содан кейін күннің көзі нұры қазір не бүркіт сияқты иә содан кейін анау тауы иә блин вообще ғажап керемет табиғат көрініс де very beautiful view nature amazing иті прямо сурет сияқты иә сурет блин мынау ғажап қой мынау сурет иә айфон кешіріңіз ол айфон емес мынау технопова и то үш емес технопова 2 мынау качествосы аса жақсы емес біздің айфонның да качествосы наверное аса круговое движение второй білмейміз может быть да осындай әдемі көрініс біздің алдымызда этот алдымызда трактор емес а трак грузовой машина Вот такая. Миллион.